Pamiarsa, pangupaya Gubernur Bali Wayan Koster antuk ngajantenang pemerintah pusat mangda Bali bebas karantina majeng wisatawan mancanegara kasanggra olih samian angga. Nenten wantah baga pariwisata, apresiasi nanging taler rauh saking anggota legislatif ring Denpasar. Mawinan ring mawentenan puniki katarkayang sida nangiang ekonomi Bali, anggota DPR Denpasar, Anak Agung Gede Putra Ariwangsa ngicen apresiasi ring kawijakan sane kamargiang olih pemerintah pusat nglintangin usulan sane kasobiahan olih Gubernur Bali. Majanten kawijakan sakadi puniki sampun dahat kaaptiang olih krama Bali, utaminipun sane ngruruh pangupa jiwa saking baga pariwisata. Pinaka selah sajeroning nangiang ekonomi Bali, Ariwangsa ngawewehin, pet prade kawijakan puniki nenten kamargiang majanten meweh antuk ngdautang wisatawan ka Bali. Napi malih kapatutang antuk nglaksanayang karantina kantos awuku utawi limang rahina, nanging rauh mangkin malarapan kawijakan anyare puniki, paiketan dane mastikayang wisatawan pacang mawali rauh ka Bali, tur mawasana ring sektor pariwisata miwah sida nangiang ekonomi Bali. Apresiasi taler rauh saking Kepala Dinas Pariwisata Kota Denpasar, Desire Mulyani. Desire maosang, paiketan dane dahat nyanggra becik kawijakan bebas karantina puniki. Napi malih Denpasar sampun negepang protokol kesehatan pinih becik, rumasuk nincapang program vaksinasi. Paiketan dane ngawewehin, ritepengan mangkin durung wenten akeh pangrauh wiadin pesenan hotel saking wisman ring Denpasar. Nanging ring pungkuran pacang nabdabin becik ring panglimbak pariwisata pamekas ring Denpasar. Bali Post.